Tiene el pie derecho chueco. No abundan fulanos con estas señas. Así que será fácil. Su fin, no el mío. Voy a lo que voy.
subió por aquí, rastrillando el monte. Cortó las ramas con un machete. Se conoce que lo arrastraba el ansia. Y el ansia deja huella siempre. Eso lo perderá. Ya me hallará con este trabajito. Más te vale dejar en paz las cosas, las cosas, las cosas, las cosas, las cosas. Lo señaló su propio coraje. Él ha dicho quién es. Ahora solo falta saber dónde está. Terminaré de bajar por donde bajó. Después subiré por donde subió, rastreándolo hasta cansarlo. Y donde yo me detenga, allí estará. Se arrodillará y me pedirá perdón. Y yo le dejaré ir un balazo en la nuca. Eso sucederá cuando yo te encuentre.
los despertó. Debió llegar a eso de la una, cuando el sueño es más pesado, cuando comienzan los sueños, después del descansen en paz, cuando se suelta la vida en manos de la noche, cuando el cansancio del cuerpo raspa las cuerdas de la desconfianza y las rompe. Ustedes me han de perdonar. Se sentó aquí y no se movió por un largo rato. Esperó a que despejaran las nubes. Pero el sol no salió ese día ni el siguiente. Me acuerdo. Fue el domingo aquel en que se me murió el recién nacido y fuimos a enterrarlo.
hombre ese se quedó aquí, esperando. Allí estaban sus huellas, el nido que hizo junto a los matorrales, el calor de su cuerpo abriendo un pozo en la tierra. No debía haberme salido de la vereda. Por allá ya hubiera llegado. Pero es peligroso caminar por donde todos caminan. Sobre todo llevando este peso que yo llevo. Este peso se ha de ver por cualquier ojo que me mire. Se ha de ver como si fuera una hinchazón rara. Así lo siento. Cuando sentí que me había cortado un dedo, la gente lo vio y yo no. Hasta después. Así ahora, aunque no quiera, tengo que tener alguna señal. Así lo siento. Por el peso. O tal vez el esfuerzo me cansó. No debí matarlos a todos. Me hubiera conformado con el que tenía que matar. Pero estaba oscuro. Los bultos eran iguales. Después de todo, así de a muchos les costará menos el entierro. Te cansarás primero que yo. Llegaré a donde quieres llegar antes que tú estés allí. Me sé de memoria tus intenciones. ¿Quién eres? ¿De dónde eres? ¿Y a dónde vas? Llegaré antes que tú llegues. Este no es el lugar. Lo cruzaré aquí. Y luego más allá. Quizás salga a la misma orilla. Tengo que estar al otro lado, donde no me conocen, donde nunca he estado y nadie sabe de mí. Luego caminaré derecho hasta llegar. De ahí nadie me sacará nunca. Caminaré más abajo. Aquí el río se hace un enredijo y puede devolverme a donde no quiero regresar. Tal vez estés lleno de rencor conmigo, hijo, por haberte dejado solo en nuestra última hora. Porque era también la mía. Era únicamente la mía. Él vino por mí. No los buscaba a ustedes. Simplemente era yo el final de su viaje.
la cara que él soñaba ver muerta, pateada y pisoteada hasta la desfiguración, igual que lo que yo hice con su hermano, pero lo hice cara a cara, José Alcancía, frente a él y frente a ti. Entonces supe quién eras y cómo vendrías a buscarme. Te esperé un mes, despierto de día y de noche, sabiendo que llegarías a rastras, escondido como una mala víbora. Y llegaste tarde. Yo también llegué tarde. Llegué detrás de ti. Me entretuvo el entierro del recién nacido. Ahora entiendo. Ahora entiendo por qué se me marchitaron las flores en la mano. Debí matarlos a todos. No valía la pena echarme ese tercio tan pesado en mi espalda. Los muertos pesan más que los vivos. Lo aplastan a uno. Debía de haberlos tentaleado de uno por uno hasta dar con él. Hubiera conocido por el vigor. Aunque estaba oscuro, hubiera sabido dónde pegarle antes que se levantara. Después de todo, así estuvo mejor. Nadie los llorará. Y yo viviré en paz. Es encontrar el paso para irme de aquí antes que me agarre la noche. Te has metido en un atolladero, primero haciendo tu fechoría y ahora yendo hacia los cajones, hacia tu propio cajón.
No tiene caso que te siga hasta allá. Tendrás que regresar en cuanto te veas encañonado. Te esperaré aquí. Aprovecharé el tiempo para medir la puntería, para saber dónde te voy a colocar la bala. Tengo paciencia y tú no la tienes, así que esa es mi ventaja. Tengo mi corazón que resbala y da vueltas en su propia sangre. El tuyo está desbaratado, revenido y lleno de pudrición. Mañana estarás muerto, o tal vez pasado mañana, o dentro de 8 días. No importa el tiempo, tengo paciencia. Te diga que el que te mató está muerto desde ahora. ¿Acaso yo ganaré algo con eso? La cosa es que no estuve contigo. ¿De qué sirve explicar nada? No estaba contigo. Eso es todo. Ni con ella, ni con él. No estaba con nadie. Porque el recién nacido no me dejó ninguna señal de recuerdo. Creí que el primero iba a despertar a los demás con su estertor. Por eso me di prisa.
Camino y camino, y no ando nada. Se me doblan las piernas de la debilidad. Y mi tierra está lejos, más allá de aquellos cerros. He pasado cosa de 2 días sin comer más que puros yerbajos. Tan lejos que está mi mujer y mis hijos. Será mejor que me vaya.